Pinangji Engleng arrest koro. Arrest nangpo. Karbi aron bari batu. KKCA Inglongkiri havar amei atum kedobom adim Thengbeng Engleng lapen ari sangho atum dampaksi tengkheng damjut pura KKCA atum pen lamthe kachepaklang. Ahok langdam pulote lapen KKCA atum ahin pen kepachini pon ateng ke KKCA Inglongkiri havar amei atum non kedobom adim CEM along damsi longle chohang damlo. Lapen CEM ahin pen ta pekponsi KKCA Inglongkiri havar amei atum pen kedo ahem chikimsi rat atum pen dothak bomlo lapen havar hapat rong rup solangdo Karbi arat kedo-an atum kaiketa rengdok rengni kedo longverji aphan sitame ason ason ase arkli ponsi hirjume hangpon pedolo. Bonta kedamtang Arni niphai sirkep arni Inglongkiri arat pen KKCA arat atum pen pherangke athengno along kepachini pon KKCA atum kedo adim lapen haladak arat atum kedo adim damsi Thengbeng Engleng lapen ari sangho atum pali damsi ketheng kechok ahem arit freedom SC so-arlo atum aphan ta kardep pusi pachini pon. Lapen la-anchot kalisi kaike KKCA atum pen se karkliver adim ta barpi kedo adim pinchongdet pusi pachini pon. Tangte laso aputhak KTV News kelang arat atum kopisi matha ponlo? Longle si kachithilo ma mate dhorom alam pensi latum angbong kecharbo sailo? Ajat punon apor le ilitum chonghongdunsi nang klardak alamthe kachinidunji aphan. Adunthu KKCA atum pen kehang pon ateng ke Thengbeng Engleng lapen ari sangho atum aphan raikom saikhi atum pen nep ingnangsi lamhoi pebon pon nangji pura kehang pedo pon. Ingdukpik an. Aron barim atum pini arni anta neli nihang uta Rongkhang dam ta. Karki ahemtun, Kuru ahemtun, Lunsepi ahemtun, Uchepi ahemtun, Lindokpo rong asar, Rup asar, Longri asar ahemtun lapuson ave. Kosok kibi kichi pen itum ko-an dhorom kachinghon ajoine, ko-an nelitum achoche kalang-ik pen, ajat pen, kangchir kalang-ik pen, itum hem kikim dun cherapdun, ako kikim kitang pen, ako nangchodun pen, nangvandun pen si, nangpachilo-ik pu ante nelitum aphan nangkipu, oso bihek, ne choi purak kipu, ne kiche nangkardep, lason helo ma, Binong Engleng, Thengbeng Engleng. Birta ketok pon bom apor ahut an ke komat atum si kerem kehai ma klardak alamthe long pon pelang. News report, KTV News. Pinangji Engleng arrest koro! Komat arrest nangpo? Karbi aron barim atum. Arrest koro! Arrest koro!